Chini Maharaja kok samo je bo challenge ri tongsu. Dopha borok kwlai tong. Amo khe Lok Sabha thangwi sai manliya. Norok nukna, nani o jagani chini Bajobon Reang sir. Koto bosor MP wngkha. Delhi kok thaisa bo Debasan bai kok sai manliya. Chini Jiten Chaudhary sir MP wngkha, kok thaisa bo sai manliya Tiprasani bagwi. Tamni bagwi abo National Party khaiwi nini borokni kok saimaya, abo chwng ageo saimano. Soyong tabuk ang bagwi chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur tini Tripura hao chini 186 king, 186 number raja soyong tini phai sok baikha. Tini jono mwthanani bagwi chwng tini bono loge marinai. Bo tini bini bwkha khulogwi, ei Tiprasani bagwi tini kok sai tongo mate moidane. Tai Delhi hai jagao thangwi Amit Shah bai tini malaiwi o Tipra hani Tiprasani bagwi, indigenous borokni bagwi tini kok sai tongkha takhuk tei bukhuk. Chwng bono loge yakhe sabna nai sala. Sabna nai sala no. Kaisa sala ka kwbang party ni mung. Ei tabuk sorkar o tongwi tongo. Phiya ba sorkar o tongwi tongo. Ei kaisa chinta kha tongo salangkha. Bo asole saimano. Bo age IPFT khai. Duniani koto kok pai pikha. Tipraland mai mankhani saka. Je borokno sopno phunugwi power o phaikha, je borokno imangno phunugwi power o phaikha, tini a imang biyang kwmai thangkha bororokni. Ang bono hamyani sana thangmani kok ya. Teibo kwbwi kokno chwng ma sanai. Tinibo kwbangma borok sai tongo, Maharajani hamya mathe moidani kwbangma sai tongo. Tamni bagwi? Sudu power o tongnani bagwi, sudu sorkar o tongnani bagwi, sei National Party bai alliance khaiwi bwskangni ADC o sei BJP ni chamcha khai samung khai tongnani bagwi nok nuknai borokno. Nok nuknai, tini nukya phano. Tai 2-3 din pore khe nok nuknai. Sei Maharajano khe soi satta seat ha deo. Sei soi satta seat ha deo ADC nirbachano. Sei National Party bai khe 10ta seat ha dejago. Nini borok bai nini borok wngkha khe buino seat kom rwnai, seat ha de tongkha ta. Ei buini National Party khainai BJP rok bai khe seat 10ta ha dejago. Mono chini durbhagyo, mono chini durbhagyo, tini chwng decision mananai, tini hai dino chwng bwkhao swmai ma tangnai, chwng tini sabno loge nai riya. O Kolasrani borok, o Thalik Tisani borok rok, borokni bwkhao potika ma khainai, no orni hoiteno Tipra hani example khaiwi, ei Tipra hano bwskangni 6 tarigo norok proman khai mano, 8 tarikni counting norok proman khai manai, ei khai Thalik Tisa jagani hoite Maharajani chwng vote o chwng bini mari o chwng vote rwi pass khai rohornai hinwi norok chwng swmai ma tangnai. Amchaini khajang takhuk tai bukhuk jona mono sanai. Tini chwng decision nanani jora, tini uansuknani jora, real leader sabo, kwbwi kwbwi leader sabo, chwng ebong chwng sabono support khaitai, tini chwng uansuknani jora khajang takhuk tei bukhuk song. Norokno no Maharaja Pradyut Kishore Debbarmani YouTube naikhe nuknai. YouTube o naikhe nuknai, national media hai jagao tini chwng o hani son of the soil, o hao 184 jon rajai thanai bongsorok, e phatar hani phainai Bangladeshi rok, o hao illegal migrants phaiwi aste aste din koborong koborong tini chwng oro minority wng thangkha. Kunu neta aaj porjonto Delhi thangwi saimanya kho, kunu neta aaj porjonto national media o thangwi saimanya kho. Chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya national media Aaj Tak hai jagao bachai tini sai tongo. Chwng bono support khaiya khe chwng tei sabono khaiya norok sala? Sabono khaiya sala chwng tei? Aboni bagwi chwng tini jesa khai phano bwskango ri khaui joto chwng tini no sikla, sikli, bura, cherai jotono chwng saka chwng bwkhao swmai tangwi chini Maharaja Pradyut Bikram Manik Bahadur Manikyano chwng loge rinani chini thani responsibility tongo. Chini alada kunu chinta khainang liya tai chwng. Tai chwng chini da khatung kangma saiklang thang Greater Tipraland tamo. Baksa borok o chini symbol tongo Tipra. Tipra hai da baksa busiya o Tipra tamo. Baksa khe uansugo Tipra title no Tipra hano hai da Tipra hano amtwi hai cho bini meaning tongo. Age khe the Indigenous Progressive Regional Alliance tongmani, obo nomenclature change wngwi Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance wngwi thangkha tabuk. Tini tamni bagwi chwng Greater Tipraland norok saimano, chini Khagrasori bo hai chini bukhuk chini takhuk chwng bebak tongo. He da? Khagrasori tongo. Borok kintu je borokni status mana tongmani, borok amo maya. Tabuk Bangladesh o chini borok kwma tong ble. Khagrasori Rangamati theke suru khai. Borok je status mana tongmani tini maya. Chwng naio Greater Tipraland no ma khopnai. Tasingo sanata chini tabuk Assam bo tong chini borok kwma chini kok sanai rok. Chini borok kwbangma jaga tongo, Mizoram o tongo. Borok Tiprasa wngwi bo tini Tipra hani je status mana tongmani manya. Borokno chwng Greater Tipraland ni through twi chwng borokno o hani je odhikar je rights mana tongmani chwng borokno rwnai a jaga tong phano. Hwnkhe mo cheng chengra himanya Greater Tipraland no chwng success khaina hwnkhe chwng jotono thansa khaiwi chwng sak kha baksa khaiwi chwng bwskangni dino chwng ma agongnai. ADC election to, assembly election to, election phainai thanai kun bepar ya. Phiya ba chini bubagra tini chwng bai bahai tongo, chwng kunu hinani kok ya. Chini bagwi bo salsa Greater Tipraland twi phainai, Tipraland twi phainai, abo chini thani bwkhao biswas tongo. Ebong chwng je sakha phano Greater Tipraland nango, omono chwng tini protigya khaiwi chwng nogo nogo ma thangnani kha takhuk tei bukhuk song. Ang tai besi kok saliya, chini time already pai thangkha, hwnkhe haino hai chwng ulo malai phiri norok bai haino hai, tabuk chwng aguli thangnai, lama hakchal norok bo jotono sio, tini phaiya hin tongmani hai phano phaiwi belai belai kha tongthokha, norokni o unity, norokni o gathering nugwi joto hakchalni phainai rokno kaisa chwng haino hai kiphilwi thangnani bagwi thang kuno problem kwrwi khe sogwinani bagwi. Nono chwng koyo, tei bwskangni salo, tei bo chwng thansa khai omo hai gathering program, tei candidate rok election wngkha hwnkhe ko, tamni bono candidate rok declare wngkha hwnkhe chwng haino hai chwng teibo meeting misil chwng teibo ma khainai, borok thani prochar ma khainai, Greater Land, Greater Tipraland tamo bubagra, chini bubagra chini hani bagwi, chini bagwi je samung khai tongmani kokno chwng jotono para para ma pirnai hinwi ang tini oro kok samano oro pairikha, Tipra dopha ayuk lokthung, tai chini Tipra Motha ayuk lokthung, tei bubagra ayuk lokthung hinwi oro kok pairikha. Hambai.